Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Iín beggún de asé manúic, Cuedarin tuáñrar Acikkafara, Boillafara, Foñsegadiya, Boilfara murur añárar Bulu mamu tara aiyóre ítarare estekbal gorér, tarare bare tare lor, tarare intezam gorí der, gór bari thík gorí der. Te manúic zibá zikká zar híkka foóñsai der niye tará goni loiyaré. Te alhamdulillah manúic bicí dukkót accíl Cuedar mazé. Ehón nizor góror mazé nize aái faijjé, azador mazé foóñsar ké onorá dua goró. Ítara añárar elakar dhoóñr manúic, dhoóñr manúic ókkole bicí tarare hédmot ókkol gorér. Tarare foóñsai dibolla nizor góror mazé ítara bicí kucíc gorér, zane male, thiañ loi, foicá loi. Hár etebare tará kurbani gorér, macállah, tarálla ekká dua goríba. Ar inla besara manúic ókkololla onorá zeddúr ar eddúr tarálla ekká fikir goríba, incállah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ere zeddúr manúic dehá zar, dekór bidiyó mazé uçér, iín de asé aij 10-15 házar manúic Cuedattú aái foóñsai gaiya. Toi hítarare manúic barái loibolla, tarare gosi loibolla, hítarare sára gorí dibolla, añárar Feramurur zibá lamba mamu asé, bulungi mamu asé, híbaye tarare loiyaré laikké, tarare sára der, híbaye bicí fikir goríyaré hítarare bicí modot sodot gorér hár etebariya. Toi ziín onorár deháir, onorá tarálla ekká dua goríba, tarare Allah ekká sára usila ekkán gorí diba ni diya.